Bienvenue sur ma chaîne YouTube dédiée à LibreOffice et à GIMP. Aujourd'hui, on va réaliser ce dessin coloré pour changer. Si vous avez l'occasion de voir les autres vidéos, en général c'était noir et blanc. Là, l'idée c'est de rajouter un peu de couleur et en trois opérations, très simple. Donc, dans un premier temps, vous allez dans Draw. Et vous récupérez votre image. Donc là c'est une photo. Ensuite, donc là on voit que c'est sélectionné. On va dans format, image, filtre, dessin ou fusain. Si vous souhaitez, comme je l'ai dit dans une précédente vidéo, mettre un peu plus de, je sais pas moi, si vous voulez que ce soit un peu plus foncé ou un peu plus clair là, par exemple, vous pouvez régler comme je viens de faire. C'est à dire qu'en gros, ce que je vais faire, je vais le mettre un peu plus foncé là. Donc il faut aller pour cela dans format, le menu format et couleur. Donc après avoir transformé le dessin en fusain, vous allez dans couleur. Après, vous ouvrez GIMP. Je vais ouvrir un nouveau fichier. Donc là, ce que je fais, je sélectionne, je fais CTRL C ou copier. Je retourne sur GIMP, coller. Une fois que c'est fait, ensuite je vais chercher la photo, ouvrir en tant que calque. Voilà, et là l'opération est déjà quasiment terminée. Il s'agit d'aller dans sur le calque de la photo et de choisir couleur. Voilà, c'est terminé en deux opérations. Redimensionner, sélectionne tout, image, selon. Donc si on veut voir avant après, je le récupère à nouveau. Fusionner vers le bas, donc ça c'est avant et ça c'est après. Voilà, j'espère que la vidéo vous a intéressé. Si c'est le cas, je vous invite à me mettre un pouce vers le haut et à commenter, me dire éventuellement ce qui vous a plu ou déplu. Et je vous invite également à vous abonner pour avoir encore plus de contenu de ce genre. Je vous remercie et je vous dis à bientôt.